Emeremo yane emenene buna omoseneta, buna omanyete na okorwanera chibesa chiche gocha ecounty chinyinge. Buna bono ekero twaetetie omoswada na mwarara konyora ebunge enke yaba yatekanire ng'a ntomente chibesa gochia ase ecounty. Bono ntwaeteti tokamenta chibesa gochia ase gochia ase chicounty. Lakini nkosaba abasike baito tokoroka aba MCA, baria bagoikaransa ase assembly ba baetie ebudget, naende baria babwenerete gokora oversight, igo nkobasaba basuke korwa ensemo eria bare ya omogavana, Baiche ensemo yane, tobwaterane ko make sure ng'a omogavana ngokora are egasi. Buna nkobatebia gose bana abananchi? Buna buna nkobatebia botambe, inche inche igo nkaranse buna esenior council Nairobi. Aba MC abare gwancha ase ebinto bisaregete, bandoserie efaili bantomere Nairobi. Inche nanye gotomerwa efaili gocha Nairobi. Igo nkobasaba ng'a ko tobaete chibesa chisaine, mosara obo tori konyorwa ngosoa ore, chibesa chiokogora egari ntobaete, echiokogora enyomba ntobaete. Igo nare gosaba basuke korwa ensemo eria, bache esinde, tobwaterane egasi ko make sure ng'a chibesa chiaito chigocha ase ecounty ya Nyamira, ngoikera chire omwananchi.